Nale tum kela son cuma cuci Ruidoksudo hedi. Pini bangke lalo nal thana jesha porijo lake Ruidoksudo pusi nglitum pu nglitum koson si pulo nglitum Ruidokso ba Ruidoksudo pusi pu hedi la ang mi do ma didi amasi hedi pu lepon pe ba lumpon eta chok lapen inglit pi julai tha ahu pen upon ta chok lapen ahu lepon ele up ta chok la sinon bangke la se selam pon po polo jo nglitum koson se selam pon ma nili han than pachin tha de La hela jo mane Ruidoksudo kwa apuru ile hedi la bangke. Que di aku pen up epitita do que no bangke. Today ke school avela Merry Christmas pulo. Merry Christmas. Da sakit soleh belum tum na. Nale tum kela son cuma cuci Ruidoksudo hedi. Apra ke arong do ama hedi koson no ne vir de arong. Okay, non aku ke thule lo nini hedi la dapat se a pelong pon hedi. Okay, elo. Dan